India gam panin ah secular college zom in ah taiwan takin ah hong tung thei ahih manin ah i lungdam. Inn hi panin ah i vekin ah i theihkhop ding dong pah mai ni in ah, khatna na min, na khua maw, tu laitakin ah hih Malaysia na sin, na sang min tua teng gen o le maw. Kei ka min pen Don Za Lun hi in ah, Lun No ci-a ka min neu a hong kisam. Tua hi in ah, kei ka khua pen Cinpikot, Khamah Cinpikot, Tedim Myone sungah hi. Tua teng pan hih tengah pen ka sangkahna Lincoln University ah hi in ah, psychology tawh a kum khatna lai ka sin laitak hi. Lungdam. Aw, tua Lincoln University ci na hia. Aw, tua le Kawlgam pan na sin ngei na, tua level pen sin ngei nai lo, tu kum pen kum khatna maw? He, a kum khatna ka sin cilna. Aw. College a kah pan tu. Kum bangzah sin ding na? Bachelor pen kum 3 kah ding. Kum 3 maw? Aw, i lungdam hang in ah, hih takah Nu Cin Sante, Nu Nuam Teute in nau mate in ah, hih Malaysia ah, a diakdiak in ah, nunglam bel khat in na lawmte khat in teci pang khin e maw, mun dang khat ah na na zang in ah, a diakin Malaysia in UN tawh omte khawng zong a kizom thei diam cih khat ka theih nop laitak in ah, tua nang tom nong gen beh den na kan khan ah le UN neite a den ah a kizom thei hiam no sangah? UN neite a ding pen kizom thei, hih tengah tan sawm ong sate maw. Tua kizom thei hi cih khat, UN ka tawh omte pen kizom thei. Aw, tua le amau zom le pen bang zom ding uh a, bang zom thei uh a, amau course ding pen? I tan sawm ong sate hi in ah, college kah laitakte ahih leh bel amau i kum tawh tua khat bel kei zong a kician a tel nai lo maw. Hi in ah bangmah a sin nai lo hi, tan sawm ong sa tungte lian bang hi leh pen Kawlgam tan sawm ongte pen hih teng pan pen foundation tawh kipansak uh. Aw, foundation kum bangzah sinsak uh? Foundation kum 1, tua teng pan foundation kum 1 a sin khit ciang bachelor pan a kipansak pan uh. Tua le nang bang pen foundation sin phot maw, kei le? Kei foundation sin nawn lo, kei pen GED tawh ong pai hi in ah. GED le IGCSE Kawlgam pan tua tawh i man le pen hih Mali tun ciang foundation a kum khatna pan, foundation kah kul nawn lo in ah bachelor kum khatna pan kipan thei. Tua hi in ah Kawlgam pan a tan sawm ahi a, G12 tawh ahih leh pen hih teng pan a foundation pan kipan kha. Aw, nang pen Kawlgam ah IGCSE phi khin mate? He, ken GED tawh. Aw. GED phi khin a hih teng ah. Phi khin in ah hih takah foundation kul nawn lo. Kul nawn lo. Ok. Thupi mahmah in ah Malaysia om ei innkuan sung lian ah sangkah ding i neih nai kei le zong mate, i mel theite UN card a ngah khit leh tua Lincoln University ah kizom thei. In ah, tu laitakin a hoih bang hiam cih leh ei UN card neite bang pen IGCSE man khin a qualify le hang mate Australia a free a hong la ding uh ci nai ve. Maw, kidian a, gen nai tanu tapa khat va leng thei in ah Australia va kah leh ama hangah innkuan khempeuh Australia kikah thei, kitung thei. In ah tua i tapa pen Australia a tungpa pen, a tungnu pen a tun phet a, permanent visa maw, permanent residence, PR a ngah pah lian ahi ve. Sum bangzah bei mah kha sim in ah no a bang? Kum khat a pen tuition fee pen a lem 22000. Kum khat a a lem 22000. He, tua pen in i sawng sap a pha nai lo, nek le dawn a pha nai lo, tuition fee guak. Oh, tua pen tuition fee bek maw? He. Tua le no pen a sawng fee om lai ding, nek le dawn om lai ding maw? Ta thipi khat i mawk lo na maw tua le. In maban nei nuam pilna tawh kisai mate kah nuam ta dingin ah, Lutno na na dong un la mate a teisei in ah i tate Malaysia khawng ah kum 4 kum 5 khawng om lai ding kituat leng mate i tate hong kah mawk ding hi. Tua ahih manin ah PIG lai pen online pan a i kan zong baih lo hi maw. Tun lettuih ngiat a hiah university a kah ngiat sanggamnu Lunno om ahih manin ah tua thu kan lai mate hanciam ni cih tua hong gen nuam ing ei. Na gen nuam om lai na le? Ka gen nop ah hih Malaysia sungah tua Lincoln University bek ahi lo sang khat peuhpeuh a zom nuamte, Kawlgam a om i naute ahi zong a zom nuamte, ahi zong hih tengah omte ahi zong a zom nuam om leh sang tawh kisai dot nop om leh ken zong huh thei, sang siau nuamte maw. Tua hi in ah kei kiangah zong direct takah, direct a kidong thei hi cih tua hong gen nuam ing. Ka FB min pen Don Za Lun, ka minpi mah tawh hi. Na profile ah bang koih na? Ka profile ah pen kei ka man mah suang ing. Nangmah maw, hoih takin vua le maw man. Min kibang tam thei de maw. Don Za Lun, na Facebook na kan un la. Hih pen ei gambel mi ta dingin ah i tate hih pan a khangkhiate maw, a ding tampi tak hong huh thei ding ahih manin ah a tawntung a sengtul lam bek hi lo din mah ta. Sengza lam zong, Sengtul bek hi lo, Sengza lam zong a khua nei tampi tak om lai ding hi na, pinya yi lai bang pen ei UN nei ta ding a kimu zo deuh, kimu zo khin lo e. UN te na college bel ong pia maw. Ahi zong na kikan zo lo e. Kician taka tu na Siama Lun in mate ong gen tak ciangin ah i lungdam mahmah in ah tampi tak kan bei in ah i tate a ding maw, mailam ah hanciam lai ni. Kawlgam panin ah amau dan a pinya dawte in mate a pai nuam ta ding in ah zong Siama Lun ah ken zong panpih thei ing ci manin ah a lunglut tam leh tua zong hanciam ni ci ang gen nuam ing maw.